Hits 100 ta kla pa presentá nos entrevista di dia awe ku mi ta kere ta sumamente importante pa kada un di nos pone un tiki mas atenshon ariba e kuido di nos oido. Nos ta dunando bo den momentonan aki nos entrevista pa e dia di awe. Hunto ku nos den studio e mainta nos tin señora Juliska Harms ku ta presidente di Kota Club i nos tin señora Stella Monsanto ku ta e service director. Pa mi sigur ta un placer di por tin nan dos hunto ku nos den studio e mainta pasobra ku ta hopi aña tin e konsientisashon aki di loke ta kuido di bo oido den diferente forma, damanan balente ku ta duna di nan tempo boluntario pa asina ki kana den komunidat, konsientisá nos hendenan di bèrdat kiko ta e importansia pa ku bo oido, nan ta trese kampañanan padilanti i awor aki e siman ku ta binki ta e siman di konsientisashon un biaha mas. Bon bini señoranan, bon dia kordial na bosonan. Masha Nos ta danki. trece, ah, nos ta trece sigur oh, un informacion valioso un biaha mas. Kota Club durante di ultimo uh, tempo añanan aki sigur mas y mas ta drenta den comunidad dunando diferente forma pa concientisa no solamente um, adultonan pero mas bien hobennan tambe den forma pa cuida nan oido. Contami con esaki a cuminsa desaroya pa ora ki nos tin atrobe un siman di concientisacion. Bon dia Elsa, danki pa e oportunidat. Sí, meneer bo sa ku ta un di nos metanan ta e kuido di oido i e luna aki ta e luna di kuido di oido i dovendag na final di luna. Dus p'esei nos ta tuma un siman di e luna aki, anto nos tin kuater test centers i nan ta koperá ku nos ku nan ta hasi testnan gratis. Dus komunidat por yama i hasi nan nan sita i bai e ora hasi un un ya un test gratis pa wak kon nan oido ta. Durante di boso añanan, kuantu aña Kouta Club tin kaba ta haciendo esaki? Nos ta existi 37 aña. Dus, Kasi mes bieu ku nos mes. Sí, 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 klaro. Sí, i mi ta sigur nos un 35 aña ta hasi e testnan aki. Dus nos tin hopi aña ta hasi e test. Den den añanan ku bosonan ta hasiendo esaki, bosonan ta mira ku tin personanan ku di bèrdat ta hasi uso di dje i ku ta sigui bin kada biaha pa keda kuida nan oido òf? Sí, di bèrdat e siman ta yena dus ku e afsprakennan. Nan ta nan hendenan ta bini. Loke nos ta bay pidi e aña aki ta pa hendenan ku no ta klientenan di Fepo òf di otro ofisinanan pa nan pa nan bin hasi tèst. Dus e hendenan bin hasi nan tèst pa promé biaha. Esei ta loke ku nos ke logra. Pasobra si bo ta un pashènt ya bo ta un pashènt kaba ya bo tin un dòkter ta wak bo, bo tin un hearing aid, bo tin diferente òf otro método. Loke a bin na nos remarke aña pasá tabata e hóbennan. E hóbennan ku tin hopi pèrdida di oido, pasobra nan ta usa diferente tipo di headphones. Sí. Anto esei a bin na nos ya atenshon aña pasá. Dus e aña aki Stella ta ègt drùk bezig pa nos haña e hóbennan pa bin hasi tèst pa promé biaha. Pasobra hopi biaha na edat ei e ta moeilijk, Sí, no? sí. Bo mes sa, nos ta kere nos por tur kos i nos no ta bira malo. Mi sa, mi sa ku hóbennan awendia ta usa nan e earpodsnan, spesialmente pa telefonnan, bon, adultonan tambe, ta hasi mas fásil pasobra por kore outo kuné den horea. Pero headphone Ta hopi di e muchanan for di edat di ocho aña kaba bo ta mira nan ku headphone ora ta kore den auto ku mami ku papi pa no stroba of bo sa ku nan asina ei i i esaki ta duna e ora e ta empuha e muchanan na edat di shete ocho nuebe dies aña ya kaba usando konstantemente un sonido ariba un frekuensia ku lo por hasi daño na nan oido. Kon bosonan ta wak esaki? Bosonan tin un database òf ta duna informashon adishonal ariba esaki pa ku e e mayornan prinsipalmente tene kuenta kuné? Klaro ku si. Bon dia un biaha mas. Danki pa nos ta awe na aki na na Hits 100. Ta asina kinanan ku Kouta ta mane ku Juliska bisa nos tin hopi aña konsientisando i no awoso den luna di sètèmber. So mundialmente luna di sètèmber awor akinan ta konsentrá ta enfoká mas tantu. Pero nos tin tambe durante e temporada di karnaval nos ta bai den e skolnan. Miembronan di Quota ta bai ku nos tin koperashon di web, nos tin koperashon di meneer Glenn Rock ku ta hasi e presentashonnan pa asina konsientisá e muchanan na skol kon pa kuida nan oido pa ora ku nan bai karnaval nan usa e earplugs. Pasobra esei ta yuda nan pa demp e zonido. Dus Quota tin durante di e aña hopi proyektonan pero e konsientishon pa kuida di oido ta esun mas grandi. I p'esei tambe nos ta drenta e skol pasobra einan e muchanan ta. Pasobra tin biaha e mamanan ta bisa ai e muzik no ta duru òf nan ta lubidá kiko e zonido ta hasi, kiko e impakto ta riba e mucha. P'esei nos ta kuminsá den mucha. Dus e mucha ta kòrè e mama, ey mama ora ku nos pasa earplugs pasobra nan a hayel na skol ku e ta kuida nan oido. I asina kinanan nos ta eduká Hinka e konosementu den e mucha pa asina ke nan den su trayektoria birando grandi ku hey mi tin ku kuida mi oido pasobra zonido aki na Aruba bo no por kere kuanto zonido duro tur kaminda tur fiesta tur aktividat tini nan ta kere mas duro ta mas dushi no pasobra asina ku e zonido ey bo tende Oranan largo tras di otro, e hartjesnan ku bo tin einan ta kuminsá muri, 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 esei ke men e pèrdida ta kuminsá. Dus Kouta ta hopi konsiente i Kouta ta su miembronan, su damanan ta drenta skol, ta kana riba kaminda den tur e sigra di solo pasobra nos ta kier pa kuida e muchanan oido vooral. Pasobra anan ta nos hubentud di nos profesionalnan di mañan. Dus y mane tin un auto ta pasa dilanti di mi trabou tur atardi y mi ta te patras un lugar traha hopi aña ke men ta bloki solido duro. Mi di ami ku ta te atras e zonido ta pasa den tur e bloki duro nei abo ku ta sinta eyden den e auto. Bo ta konsiente ku bo bo tin algo ta pasando bo oido? Bo sa di bèrdat mi ta kòrda poko tempu ei ta tin sierto outonan ku un hende so por sita den dje pasobra nan ta yena e outo tur den speakernan grandi i ta ta nan ta para kant'i kaminda i ta wak ken tin e sonido di mas duru. Di mi mes mi ta ta pensa riba bosonan tambe. Osea, di berdad e hendenan aki no ta realisa. Prome mi a kere por ta edad, bo sa ora bo bira grandi por ta bo ta bira un tiki fastioso, pero no, e ta e ta gewoonweg un falta di respet na prome lugar pasobra ku tin mas hendenan ku ta riba kaminda of ku ta rond di bo ku talbes no ta soporta e zonido. Konsiente di ki daño e por ta hasiendo na e persona, pero pa bo mes tambe e hendenan rònt di bo. No solamente e ta bira annoying pa e muziek, aunke nos gusta muziek, pero e zonido ta bira intolerabel sierto momento i bo sa ki daño ta hasiendo pa bo mes. Korektamente, E kere ta korektamente. importante di bèrdat I ta hendenan madurá ku bo ta mira ku ta hasi esakinan, ku ta kore ku esakinan tambe. E persona tin biaha no ta konsiente di ki daño ta hasi na su mes. Anto oido ta un parti hopi esensial den bo bida i e tin un konsekuensianan hopi impaktante riba bo bida. Pasobra asina ku bo kumsa haya pèrdida di oido, bo sírkulo di famia, di amistat ta kumsa bira chikito. Pasobra bo no ta komprondé nan, nan no ta komprondé bo. Nan ta bisa, ay no, kada biaha mi tin ripití, ripití. Dus, bo sírkulo kumsa bira chikito, bo oido ta bai mas atras, e ora ei bo ta kai den isolashon. Korekto. Bo ta kai den Isolashon depreshon. ta bin ku depreshon. Depreshon. Sí. Despues, problema mental. Dus e oido ta algo hopi hopi importante pa bo bida diario. Dus p'esei Kouta ta enfoká tur aña ariba e kuido di oido, pasobra hopi nesesario, foral durante temporada di karnaval i nos ta sumamente kontento ku e pueblo eifó, komunidat ta tumando e mensahe aki Na serio, seriamente. ja. Pasobra nos ta haya yamada, manera tata tin parada kultural, nos ta haya yamada, earplugs. Parada di karnaval, earplugs, dus ta tin gruponan kaba ta yama nos di adelantá. Dus nos trabou ku nos ta hasi di konsientisashon pa añas ta kumsa haya fruto. Anto e ora ei nos ta bisa nos ta bon bezig. I nos ta bisa ku tur aña nos ta hasi e e siman di konsientisashon pa bai tèst gratis pasobra aña pa aña e nos ta e resultadonan ta mustra ku e ta birando mas i mas. Mas. Nos ta bai un rato pa break comercial, ora nos bin bek nos ta bai haña sa cua ta e localidadnan cu lo bai tin pa asina aki haci bo examen di bo oido. Bo auto y bo seguridad ta importante pa bo. Scoge un seguro y cobertura cu di berdad ta funciona. Cu Garin Group su MotorGuard bo por subi caya sin preocupacion y sa cu nos ta bay e extra mile pa alivia bo carga financiero den caso di un accidente desafortuna. Bo por upgrade tambe cu nos cobertura pa automobilista cu no tin seguro. Bishita portal.mygaringroup.com of bo broker y cuminsa mesora. Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bay e extra mile. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%. Di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks dot com. E sabor di Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na The Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e Hot Shot Italiano, p'e amante di picante, e Ultimate BMT cu mas sabor cu nunca, yená cu un mix di ham, pepperoni cu salami. Of bai all out ke Creamy Chicken Bacon Alfredo. Nos Subway Series Italianos nobo, chef crafted greatness den cada mordí. Level up bo game, unicamente na Subway. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeina, Tin seis tipo ku bo mester bin purba i pa e paladar diferente e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Otro siman ta kuminsá ku e siman di konsientisashon pa ku kuido di oido. Tin diferente testnan i sentronan ku ta bai yuda pa personanan por yega. Kon ta kuminsá, ki dia ta kuminsá i unda nos tin ku bai? Sí, ta asina kinana ku nos a kuminsá kaba. Ok. De siman pasá djabièrnè kaba nos a kuminsá ku nos a duna oportunidat na komunidat pa nan por yama hasi un sita. Pasobra bo tin ku hasi e sita promé ku bo hasi e tèst. Dus e kuater tèst sènter aki nan ta yuda nos pa yena ora ku nan haña e yamada, yena nan lista pa asina ki nan. Otro siman djaluna 23 e ora e testnan ta kuminsá. Dus e test centernan ku ta yudando nos i nos ta sumamente agradesido pasobra e ta un trabou inmenso pasobra nan tin nan trabou banda di e ayudo ku nan ta ofresé kouta. Dus nos ta sumamente kontentu ku e aña aki atrobe nos tin e kuater test centernan aki kual ta SCB San Nicolas, nos tin The Specialist, Nos tin FEPO y nos tin Aruba Hearing Institute. Dus na e cuatro test centernan aki bo por yama haci bo cita. Bo si bo por a ripiti na ora un bia mas, no ta? E ora mi ta bay ripiti e, e, e nomber y e numero di telefon cu nan por yama. Ok. Mi mester bisa si cu nos tin cooperacion di FEPO, pero ya FEPO ta yen caba, dus mi ta bay menciona unda mas por haci e, e testnan aki durante e Ya, awe ta djabièrnè kaba, dus pura kohe e telefon. Awe mes. Awe mes. Dus nos tin SB San Nicolas ku tin e number 527 2789, 527 2791. Bo por yama kuminsá dies or, bo por kuminsá yama pa diedos or i despues di un or pa dos or. Nos tin The Specialist ku ta den Cayena Mall ku bo por yama na numero di telefon dos nuebe sero binti binti i nan tin WhatsApp line tambe ku bo por yama ku ta seis kuater sero binti binti. Nan orario ta di nuebe or te ku seis or i nan ta traha riba djasabra tambe dus di nuebe or pa sinku or. Kende bo tin dos dia kinan ainda pa bo por yama. I nos tin Aruba Hearing Institute ku ta e oficina di Dòkter Cabenda, pa esunnan ku no sa. I e numero di telefon ta 587 8885. I nan orario ta di ocho or pa kuater or. Dus yama na un di e test centernan aki pa asina ainda bo tin chèns pa bin riba e lista pa e ora di djaluna nos ta habri ofisialmente pa ku e testnan di oido. Ok. Nos sa ku ta tin un tempo ku medionan, radionan ta tin oportunidat tambe pa bai hasi e testnan aki, kual despues a hasié manera obligatorio tur aña. Esaki a sigui? Bo bisa nos tin hopi tempo sin ta pendiente di esei. Kada aña nos ta invitá, nos ta yama nan e nos VIPsnan. Ok. Ku ta bin test. Dus aña pasá nos tabata tin músiko, nos tabata tin un un dama, damita nos ta yam'ele ku outismo, ku yòn, ku nos a invitá komo vip. E aña aki nos tin e dos kompanianan mas grandi di zonido. Nos tin di High Performance, High Performance i nos tin Elite. Elite. Ah, Paso ok. anan ta esunnan ku ta Den zonido. all around na Aruba dunando e servicio di instala zonido. Dus nos tin nan como pa concientisa tambe cu anan tambe mester tene cuenta cu con Claro. e zonido ey cu bo ta duna ta bay pa e persona cu cu ta scuchando. Dus nos tin nan, nos ta super orguyoso cu nan a tuma e challenge aki cu nan ta trahando binticuatro seven den zonido y nos tin anan como nos vipnan pa haci e test. Segun cu e testnan ki pasa, bosonan ta mira kico ta e resultadonan di esaki, bosonan mes ta canalisa esaki pa pa cuidonan specialisa of? Si, loke nos ta hasi, nos ta analisá e resultadonan, anto nos ta bin bèk, anto nos ta duna e, ya, presentá e resultadonan na prensa. Esei nos ta hasi kuné, anto aan de hand di esei nos ta bolbe pensa ora e otro aña kiko ta bira importansia, unda nos ta bai tackle, unda e awareness mester bai, ke nos mester focus riba dje, kon mester bai. I naturalmente, manera ku wak e resultado, naturalmente e e test center ku bo ta, nan ta nan ta duna bo e advies pa bo bai buska ayudo Juist, esei mi avansa. ker a puntra, korekto, si. E ayudo avansa. E ora ei na un di e test loka lokalidatnan ku bo tin ku bai atrobe pa hasi un sita, pa asina ki nan a bai hasi test mas avansa i si si bo tin un pèrdida anto e ora ei bo ta haya e ayudo ku bo mester haya si ta aparato òf si ta un pròp bo tin den bo horea pasobra esei tambe ta un kaso no bo no ta skucha bon por ta ta un pròp bo tini dus no ta per se un pèrdida di oido pero si bo ta keda kana ku e pròp ei dus manera ku nan detektá ku tin algo nan ta duna bo e ayudo avansá pa un next Mesora. afspraak si. Mi mi tin un pregunta hopi importante ku mi ta kòrda un tempu ei hasi mi mi mes tambe ta tene pa ku mi tata. Aparatonan di oido. Ta wordo cubri te cu cierto cantidad segun mi na via AZV? Sí. Ta asina ki nan cu e aparato depende di pasobra. Bo tin diferente model toch? Aña pa aña sofistica hasta cu telefon. Dus cada aña ta bin sofistica pero tin un bijdrage cu AZV ta cubri y abo ta cubri otro parti. Ok. Dus esaki esei nan puntra pasobra hopi biaha bo ta haña muchanan yong tambe ku ta bo ta wak ta kana ku aparato den nan den nan oido por ta ta koko nan nase kuné òf por ta ta despues nan a pèrdè pero semper e pregunta ei ta no kon bo ta pasobra no sa ke ta algo e no ta algo barata. No. Claro cu no. Y, y manera nos ta bisa antes tabata un poco grandi ta colga na bo horea, pero awor kinan ta algo masha chikito cu di baina bo ta wak. Dus e tin su, su, tin su prijs depende E modelo cu e bo modelo cu bo tin, ki perdida bo tin, dus e tin, e tin hopi diferencia, pero cu AZV ta cubri un parti, si, esey ta corecto. Elsa, mi kier a remarca cu quota nos ta haci nos fundraisingnan durante aña, wanneer awor november nos ta bay tin nos color block party y mayoria di nos placa ta bay pa cubri pa esnan cu falta e bijdrage ey di e hearing aid. Dus no solamente cu nos ta haci concientisacion di cuido di oido, pero tambe e placanan cu nos ta recauda ta bay pa esnan cu tin mester di dje. Anterior esei ta bai enton nos ta paga e Fepo ta haña un big chunk di nos plaka i nan ta hasi un dus duna hendenan ku mester di dje. Sí, manera bo ta wak nos ta kana durante karnaval bende airplug den tur e solo, nos tin dos motibu. E motibu ta pa kuida i konsientisá komunidat, foral e mucha chikitonan, i Loke nos generá ku e tur e plaka di airplug ta bai bèk pa komunidat. I nos ta nos tin proyektonan ku nos ta duna e plaka ei pa asina ei nos sigui duna na komunidat. Nos tin proyektonan manera na skolnan nos tin e ret. Sí, nos tin un sistema ku nos a kumpra pa Sint Paulusschool ku ta bai den dos klas. Anto e ta un un sistema di sonido. Kiko e ta hasi? E ta hasi ku e mucha ku ta sinta patras den klas, zowel ku e mucha ku ta sinta padilanti ta tende e sonido meskos. E ta igual'é. Anto esei ta hasi ku e jefrou òf meneer no mester papia asina duru, tur hende ta tende meskos. I despues di un aña ku nos nan ta nos nos tin e proyekto di un aña kaba, a bini un resultado ku e muchanan den e klas nan lezen a subi ku Met één hele punt. Hopi bon. E muchanan ta skucha mihó, nan a bira mas kritis. Si e jefrou ta papia un kos ku no ta juist, nan ta koregí e jefrou. Dus el a el a el a subi e nivel di e muchanan aki kompleto. Anto e skol ta ta hopi Entusiasmá. entusiasmá ku e proyekto aki. Dus esei ta nos plan pa otro aña atrobe nos bolbe kumpra Mas di e ekiponan aki, pasobra esaki pa nos no ta ègt un pilot project. Nos a kumpra dos dos di e ekiponan aki so. Dus dos klas a hañ'é pa nos tambe a vòlge un aña largo ku e dosente, ku e hoofd di skol, ku e IB'er pa nos a wak ki kalidat, ki kon nos por a mehorá e kalidat di e muchanan den e klas. I nos a logra. Dus esei pa nos ta un satisfakshon masha grandi mes. Sí, i, i e aparatonan aki no ta kosta No. dies plaka. No. Dus ta aparatonan karo, pero ku ta duna e resultado Sí. ku mester pasobra kòrda. E skolnan tin un airco ku ta zona, outo ku ta pasa. I nos amigo den auto ku su djes speakernan. Dus tur kos, tur kos ta rumoerig. Dus e, e manier ku juffrouw tin ku hisa nan stem, manera ku nan ta riba nan tono di bos pa e mucha por komprondé e lès e momento ei. E sonido ku ta sefta tur kos, e mucha ta haya e sonido klin klin i jufrou por papia riba su stèm natural i e ora ei e mensahe ku e ke trese ta trese ta yega bon bon seke e mucha. Dus esakinan ta proyektonan ku kou ta ta pensa riba nan pasobra nos ta bai afó na Merka nos ta haya nos ta bai kongreso ku tur e kone i bo ta bin ku ideanan ku hey esaki ta pas tambe pa nos esaki ta pas pa nos muchanan nos ta konsiderá hopi di muchanan i hóben pasobra nan es nan ta nos futuro dus loke nos ta hasi tin un nifikashon e nifikashon ei ta hopi grandi den komunidat den skol den hóben ku nos ta mustra esei. Mi tin un pregunta pa boso nan, ta wòrdu bisa un persona òf un mucha ku ta grita hopi. Esaki ta nifiká ku e lo por tin pèrdida di oido mirando ku semper e ta papia den un forma di gritamento? Esei no per se ta por ta e kaso, pero semper si bo tin duda i bo ta pensa ku ta esei, bo por bai hasi un tèst di oido. E tèst di oido ta gratis, no solamente durante e kampaña di kouta, pero un tèst di oido ta gratis. E promé sita ta gratis. Ora ku mester bai pa ayudo avansá, e ora ei bo mester bo verwijsbrief pa bo seguro por kubri esaki. Asina ku bo tin duda ku e mucha no ta tende bo, e mucha ta grita o bo ta wak algo straño, nada no ta kosta bo. E ora bo ta, si bo hasi e tèst, e ora e tèst ta sali korektamente kiko e mucha tin, e ora esei tambe ta un peace of mind pa bo ku ey lo ta algo otro. Sí. Tin diferente tipo di, di pérdida di oído, korekto? Bo tin Sí. esnan ku bo no ta skucha i tin esnan ku bo ta bira mas sensitivo riba sonido. Sí, tin diferente sorto di pérdida. Em, tin muchanan ta nase kuné òf nan ta nase bon, nan ta haña hersenvliesontsteking ku ta kondusí na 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 em, pérdida di oído. Em, kon ta bisa tin tambe ku em, Tin dos tin pèrdida di oido i ta bira siego, dus i tin tin un leve pèrdida ku ta aparato bo ta usa, un medio tambe bo ta usa aparato pero asina ku bo ta pèrdida mas grandi e ora ei bo ta haya cochlear implant, dus asina ku bo bai tèst bo ta haya un audiograma, anto riba e audiograma ei ta indiká ki pèrdida bo tin i ki ayudo bo mester, ki aparato bo mester. Ok. Bon, mas preguntanan mi ta kier sa kinan. Si por ripití e lugarnan i e numbernan di telefon pa a hasi sita. Sigur ku si. I ta awe ainda bo tin e chèns pa bo por yama na SB San Nicolas 527 2789, 527 2789 òf 527 2791. Esei ta na SW San Nicolas. Na The Specialist den Cayena Mall bo por yama numero di telefon 290 2020, 290 2020 òf bo por WhatsApp tambe na 640 2020. I nos tin Aruba Hearing Street di Dòkter Cabenda ku e numero di telefon 587 8885, 587 8885. Asina ta, nos oyentenan ku ta puntra informa pa informashon, nos a duna esakinan. Mi kier a felisitá bosonan i henter ekipo di Kota pa ku e tremendo trabou. Mi ta kere ku ta hopi bunita ku nos a papia di diferente proyektonan ku bo sta hasiendo durante di aña, pasobra tin hopi biaha tin e pensamentu, ah nan ta ku earplugs durante karnaval. Nan ta kere ku ta esei so, siendo ku tin hopi mas Tras ku di ta esei. ku ta sosodé i ku bosonan ta un ekipo di damanan ku nos ta wak nan den solo kayente kada biaha ta òf ta kolektá òf ta trese programa òf ta duna lezing i mi ta kere ku esaki ta duna kontribuí sigur na nos komunidat. No ta por nada nan tin 37 aña. Aha, asina mes. 37 aña ya kaba ehersiendo e e trabou aki. I 67 Nos tin 67 miembro. 67 miembro. Damanan profesional ku ta tuma di nan tempo liber pa bay bende earplugs durante carnaval y e contribui na eigenlijk na e bienestar di e hende. Sigur. Bo wak, bo wak nos trabou eigenlijk hasi esaki, bende earplugs, pone e e sistema den e klas, bo ta contribui na e e mehoracion di e ser humano. Y yudando tambe esnan cu tin mester di e hearing, e hearing aid. Sí. Dus, Sí, pasobra durante e mucha, pasobra nos tin tambe cu nos ta contribui cu Wit Gele Kruis, Sí. cu nos ta duna pa cumpra e neonatale gehoorscreening cu ta asina importante, pasobra manera cu e mucha nace, tur baby cu nace despues di cuater dia, Nan ta test ku e neonatal gehoorscreening ku kou ta kontribuí kuné pa Wit Gele Kruis, pa asina e por sa di biaha si e mucha tin un pèrdida, pa asina ke e haya ayudo di biaha ku e mester. Si no tin nada, ok, pero e neonatal gehoorscreening ta pasa pa tur mucha. Antes nos ta tene, dus bo ta haya e muchanan hopi lat ku problema di oido. Dus awor aki nan ku e kontribushon di kou ta nos tinele Bon hinká den otro ku tur baby na Aruba ta hasi e tèst ei. Dus ta hopi trabou ku ta ta hasi pa komunidat i tambe nos ta duna plaka manera nos ta bisa. na instancianan, manera por ehemplo FEPO, pasobra ora e baby ei tin un problema, e prome hearing aids ke ta haya ta di e placa ku Quota a duna FEPO ku nan ta kumpra pasobra e mucha ta den desaroyo, dus kada biaha e mester un aparato un tiki mas chiki grandi. Pa komo manera ku chikitu ta plaka. Korekto. Pero e e ora e e esei ta loke ku FEPO ta duna e mayor den e transkurso te ora hay aparato ku ta esun ku tin mester. Dus ta nos papia te mañan kuantu proyekto Quota ta duna na komunidat. Dus tur e plaka manera nos a bisa ku nos ta di Airplus ku nos fundraising dansant tur ta bai bek pa komunidat. I tambe pa hendenan muhernan den difikultat, hende muchanan den difikultat, proyektonan, e ortotienersnan na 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 ort ku ku ta na Dakotanan, Orthopedagogisch Centrum. Dus hopi proyekto nos tin i nos ta traha ful e aña ku proyektonan di balor pa e persona, pa e organisashon. Mi tin un un amigo hopi chistoso ki di ku mi pa puntra bosonan si bosonan por tin un aparato pa Elsa pasobra e ta selectief doof. Nos tine tambe. Nos tine. Nos tur tine. Sí, no? Gisele e tambe tine. Sí. No ta, no ta, no ta Elsa so. Nos tur tine ora ta kombiní nos. Ora ta kombiní nos, Pasobra, pasobra, correctamente. esei ta un joke tambe ku um, Nos ta haya anekdotanan ku un señora bisa, Si, m'a bin inskribí mi kasá pasobra e no ta tende i mi kier pa nos por komuniká mas ku otro pasobra mi ke sa ku e no ta tende. Mi di ku e señora, señora tambe hasi tèst di oria, e señora ta kinan no. E ora ei, ken a sali ku no ta, ku tin un pèrdida? E señora, pasobra e meneer ke mende, bo ta papia di mi cabeza, mi ta bira selectief doof e ora, no? Dus, asina No. ta. Damanan, pabien un biaha mas ku bosonan proyektonan ku bos ta hasi i danki pa por ta sirbiendo komunidat den e forma aki i henter e team di Quota i nos ta spera ku di bèrdat e siman aki di konsientisashon bina bira un biaha mas un siman eksitoso pa bosnan. Masha danki Elsa pa duna nos e oportunidat i Quota ta sigui traha riba e kalidat di bida di e mucha, di e hoben i di e persona. Di tur, si. Asina mes. Masha danki. Juliska Harms, presidente, i Stella Monsanto, service director di Quota Club awe den nos entrevista di dia.